สวัสดีค่ะนักเรียนเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาบูรณาการเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องตะไคร้หอมนักเรียนพอเข้าใจกันบ้างหรือยังส่วนวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินว่าดินในประเทศไทยนั้นมีกี่ชนิดและดินชนิดไหนที่สามารถนำไปปลูกต้นตะไคร้หอมได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินกันเลยค่ะ Hello students, our lesson for today is about soil. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับดินนะคะ Okay, what is soil? ดินคืออะไร Soil is usually referred to as naturally occurring organic materials found on the earth's surface. It is mainly composed of mineral, nutrients, water, other organic particles, and some residues of plants and animals. ดินเป็นวัตถุอินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่พบบนพื้นผิวโลกส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่ธาตุสารอาหารน้ำอนุภาคอินทรีย์อื่นๆและซากพืชซากสัตว์บางส่วนค่ะ Okay, students, these are types of soil. Number 1, sandy soil. Number 2, slate soil. Number 3, clay soil. Number 4, loamy soil. ค่ะดินแบ่งออกเป็น4ประเภทดินประเภทที่1นะคะคือดินทรายดินประเภทที่2คือดินตะกอนดินประเภทที่3คือดินเหนียวดินประเภทที่4คือดินร่วนปนทรายค่ะ Soil is classified into 4 types. ค่ะอันนี้ก็คือดิน4ประเภทที่คุณครูและทิเชอร์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะข้อที่1ก็คือดินทราย2ดินตะกอน3ดินเหนียว4ดินร่วนปนทรายค่ะ Number 1, sandy soil. The first type of soil is sand. It consists of small particles of withered rock. Sandy soils are one of the poorest types of soil for growing plants because it has very low nutrients and poor water holding capacity, which makes it hard for the plant's roots to absorb water. This type of soil is very good for drainage system. Sandy soil is usually formed by the breakdown or fragmentation of rocks like granite, limestone, and quartz. ดินทรายประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็กของหินผุกร่อนดินทรายเป็นดินประเภทหนึ่งที่ยากสำหรับการปลูกพืชเพราะมีธาตุอาหารต่ำมากและความสามารถในการกักเก็บน้ำต่ำซึ่งทำให้รากพืชดูดซับน้ำได้ยากดินประเภทนี้ดีต่อระบบระบายน้ำมากดินทรายมักเกิดจากการแตกตัวของหินเช่นหินแกรนิตหินปูนเป็นต้น The second one kind of soil is silt soil. Silt, which is known to have much smaller particles compared to sandy soil and is made up of rock and other mineral particles, which are smaller than sand and larger than clay. It is the smooth and fine quality of the soil that holds water better than sand. Silt is easily transported by moving currents and it is mainly found near the river, lake, and other water bodies. The silt soil is more fertile compared to the other 3 types of soil. Therefore, it is also used in agricultural practices to improve
soil fertility. ดินตะกอนดินตะกอนเป็นที่รู้จักกันว่ามีอนุภาคขนาดเล็กกว่ามากเมื่อเทียบกับดินทราย และประกอบด้วยหินและอนุภาคแร่อื่นๆ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าทรายและใหญ่กว่าดินเหนียว เป็นดินที่เรียบและละเอียด ซึ่งกักเก็บน้ำได้ดีกว่าทราย เคลื่อนตัวได้ง่ายด้วยกระแสน้ำที่เคลื่อนตัว และส่วนใหญ่จะพบใกล้แม่น้ำทะเลสาบและแหล่งน้ำอื่นๆ ดินตะกอนมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าดิน3ประเภทอื่น ดังนั้นจึงใช้ในการเกษตรเพื่อปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะ Okay, students, next, the number 3 kinds of soil is clay soil. Clay is the smallest particle among the other two types of soil. The particles in this soil are tightly packed together with each other with very little or no air space. This soil has very good water storage qualities and makes it hard for moisture and air to penetrate into it. It is very sticky to the touch when wet, but smooth when dried. Clay is the densest and heaviest type of soil, which does not drain well or provide space for plant roots to flourish. ดินเหนียวเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด อนุภาคในดินนี้ถูกอัดแน่นเข้าด้วยกัน ดินนี้มีคุณสมบัติในการกักเก็บน้ำได้ดีมาก และทำให้ความชื้นและอากาศซึมเข้าไปได้ ดินมีความเหนียวมากเมื่อมีความชื้นแต่เรียบเมื่อมีความแห้ง ดินเหนียวเป็นดินประเภทที่หนาแน่น และระบายน้ำได้ไม่ดี มีพื้นที่ให้รากพืชได้งอกงาม Next is loamy soil. Loam is the fourth type of soil. It is a combination of sand, silt, and clay, such that the beneficial properties from it is included. For instance, it has the ability to retain moisture and nutrients, hence it is more suitable for farming. This soil is also referred to as agricultural soil, as it includes an equilibrium of all three types of soil, materials being sandy, clay, and silt, and it also happens to have humus. Apart from this, it also has higher calcium and pH levels because of its inorganic origins. ดินร่วนปนทราย เป็นดินที่มีส่วนผสมของทราย ตะกอน และดินเหนียว ซึ่งรวมคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์จากแต่ละอย่างไว้ด้วยกัน เช่น มีคุณสมบัติในการเก็บน้ำ ความชื้น และสารอาหาร จึงเหมาะแก่การทำเกษตรกรมากกว่า ดินนี้เรียกอีกอย่างว่าดินเกษตร เนื่องจากมีความสมดุลของวัตถุในดินทั้ง3ประเภท ได้แก่ทราย ดิน เหนียว และตะกอน ยังมีซากพืชอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีระดับแคลเซียมและ pH ที่สูงขึ้น เนื่องจากมีแหล่งกำเนิดอินทรีย์ Okay, students, we have a question. What is sandy soil? คำถามข้อที่1นะคะ ดินทรายคืออะไร Sand or sandy soil is formed by the smallest or fine particles of weathering rocks. This soil is known as the poorest type of soil for agriculture and growing plants, as they have very low nutritional value and poor water holding capacity. ดินทรายมีอนุภาคขนาดเล็กที่สุดหรือละเอียดจากหินผุก่อน ดินทรายไม่เหมาะสำหรับการทำเกษตรและการปลูกพืช เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการต่ำและไม่สามารถ
กักเก็บน้ำได้ Next question. What is clay soil? ข้อ 2 ดินเหนียวคืออะไร Answer. Clay or clay soil is mainly composed of the smallest particles of soil, which are densely packed with very little or no air space, and they effectively retain water. This soil is not suitable for growing plants as it is harder for moisture and air to penetrate into the soil. ดินเหนียวเป็นดินที่อัดแน่นและกักเก็บน้ำได้ดี ดินเหนียวไม่เหมาะในการปลูกพืชเนื่องจากความชื้นและอากาศจะแทรกซึมเข้าสู่ดินได้ยากขึ้น Okay, students, next question. What is loamy soil? ข้อ 3 ค่ะ ดินร่วนคืออะไร Answer. Loamy soil is the mixture of clay, sand, and silt soil, which consists of additional organic matter and is very fertile compared to other types of soil. It is very suited for cultivation as the plant roots get a sufficient amount of water and nutrients for their growth and development. ดินร่วนเป็นดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียว ดินทราย ดินตะกอนซึ่งประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุ และมีความอุดมสมบูรณ์มากเมื่อเทียบกับดินประเภทอื่นๆ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเนื่องจากรากพืชได้รับน้ำและสารอาหารเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตและการพัฒนาค่ะ Okay, next question. Number 4. What kind of soils are in Thailand? ข้อ 4 ดินในประเทศไทยมีอะไรบ้าง Okay, your answer is sandy soil, silt soil, clay soil, and loamy soil. ดินในประเทศไทยจะมี 4 ประเภทนะคะก็คือ 1. ดินทราย 2. ดินตะกอน 3. ดินเหนียว 4. ดินร่วนปนทราย ต่อไปนะคะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับดินค่ะ Hi kids! Today we will learn about different types of soil. So let's start. There are 3 basic types of soil: sand, silt, and clay. All types of soil are mainly made up of small particles of weathered rocks, that is, very small broken pieces of rocks. And different types of soil are differentiated by the size of rock particles in them. Now let's learn about sand. It is characterized by largest rock particles that do not stick together, and this type of soil, that is, sand, does not hold any water. Sand is fairly coarse and loose, so water is able to drain through it easily. While this is good for drainage, it is not good for growing plants because sandy soil will not hold water or nutrients. Take some sand in a strainer and add water. Water will easily drain through the sand. So sand is not good soil for growing plants because it does not hold water and nutrients that are required for the growth of plants. Now let's see another type of soil, which is called silt. Silt has bigger rock particles than those of sand. It holds some water in contrast to sand, which does not hold any water. Silt is a type of soil which is mainly deposited by rivers. Let's learn more about it. A river, when flows down a mountain, brings with it some weathered or broken rock particles from the mountains.
Tootway has thousands of animated videos on math, English, and science to clear the core basics of these subjects. When the river reaches lower areas, it deposits those fine particles on the banks of the river and riverbeds. It seems like very fine sand, which is soft to touch. And this deposited sand is called silt. Now, put some silt in a strainer and now pour water on it. Water will drain through the silt slowly as compared to sand. So silt holds some water, and water drains through silt slowly than that through sand. Now we will learn about clay. Clay has the smallest rock particles among all types of soil. They stick together very close to each other. It is very silky and smooth to touch and holds good amount of water. That is, if you add water to clay, much of it will stay in the clay. Now, take some clay in a strainer and now again pour water on it. What do we see? Very little amount of water will drain through the soil. And that too, very slowly, because clay holds the water and water drains through it very slowly. Clay does not drain well and does not provide space for plant roots to breathe. So, only clay in the garden is also not a good option, as it won't let plants grow properly. Clay soil is used to grow roses, bergamots, compass plant, and partridge pea. Clay can be fired or dried in the sun to make bricks, which are then used in construction of buildings. Clay combined with straw and sand makes cob, and cob is a construction material which is used to make buildings, ovens, and benches. Clay soil is also used to make walls, floors, countertops, ceramic tiles. Now, here we have another type of soil, which is loam. Loam is a mixture of sand, silt, and clay. The quality of loam soil depends on the quantity of various types of soil in it. This is why loam soil is always the first choice of a gardener, as it's best for plant growth since it is a mixture of all types of soil and it has humus too. So it holds good amount of moisture and also allows good drainage. The decaying plant and animal matter help give structure to the soil to hold the plant roots in place. Loam also holds just the right amount of water, neither too less nor too much. It lets some water in, which allowing the extra to drain. Ingredients of loam are sand, silt, clay, and humus. Loamy soil is ideal for plant cultivation and is commonly used to grow flowers, fruits, and a variety of vegetables. Loamy soil, in combination with straw, is also used in wall construction and applied on the inner surface of walls to control humidity. Now, let's revise what we have learned about types of soils. We learned about 4 types of soil: sand, which has biggest rock particles; silt, has particles of rock smaller than those of sand; clay, has smallest rock particles; and loam. It is the mixture of all types of rock particles and humus. Now let's learn what humus is. Humus is dark organic matter in soil, which is made up of dead and decayed plant and animal matter.
Like when small insects and animals die in the soil, their bodies turn into humus. Likewise, plant waste like dropped leaves, twigs, fruits, and seeds too form humus. So humus is the remains of living material and becomes a part of the soil, which makes it very fertile as it adds to the amount of nutrients in the soil. So kids, today we learned a lot about different types of soil and their characteristics. Now go ahead and take a quiz to learn more. Bye-bye! Okay, students, we will discuss the video that you seen right now. Let's talk first about the sand. Okay, as you see in the picture, sand soil does not absorb water. It easily drained. Okay, as you see in the streamer, sand is not a good soil for growing plants because it does not hold water and nutrients that are required for the growth of plants. Okay, next, silt soil. Silt soil can hold some water rather than sand soil. It holds some water in contrast to sand, which does not hold any water. If we put some water to silt soil, water slowly drains because it holds some water. Next, clay soil. If we put water to clay soil, clay holds water and water drains through it very slowly. So only clay in the garden is also not a good option as it won't let plants grow properly. Clay does not provide air for roots to breathe. Clay does not drain well and does not provide space for plants, roots to breathe. Okay, students, here are some plants that clay can be used. Clay soil is used to grow roses. Next, compass plant. Next, bergamotes. Next, partridge pea. Okay, students, clay can be used also in construction material, which is used to make cup, building, oven, and bins. Clay also can be used as wall, floor, countertop ceramic tiles. Next kind of soil is loam. If we put some water in a loamy sand, it holds lot of water. Okay, loamy soil have 4 ingredients: sand soil, silt, clay, and humus. Loam is commonly used to grow flowers, fruits, vegetables. So loamy soil is ideal for plant cultivation. Okay, students, here are some questions. Number 1. Which soil has the least water carrying? คำถามข้อที่1นะคะ ดินใดอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดค่ะ What is your answer? Very good. Sandy soil has gaps for water to penetrate quickly and rarely retains water. คำตอบนะคะ ดินทรายค่ะ มีช่องว่างให้น้ำได้ซึมได้เร็วและไม่กักเก็บน้ำค่ะ Okay, question number 2. In those types of soil, which one is best for cultivation?
คำถามข้อที่สองนะคะ ดินชนิดใดที่เหมาะกับการเพาะปลูกมากที่สุด What is your answer? Very good. Loamy soil. คำตอบค่ะ ดินร่วนปนทราย Next question, number 3. What soil is suitable for growing citronella? คำถามข้อที่สามนะคะ ดินชนิดใดที่เหมาะกับการปลูกตะไคร้หอมค่ะ What is your answer? Very good. Loamy soil. คำตอบค่ะ ดินร่วนปนทราย